高空强风，微微颠颠，走在卡达天际线的是世界顶尖极限走绳好手，来自爱沙尼亚的杨罗斯。When I saw the iconic towers, the first thought I had was, "This is the building which I have to walk." 形状像弯刀的壮丽塔楼，就位在面对面的2家豪华酒店之间，在阿拉伯海的映衬下，形成独特的轮廓。罗斯表示，这和他过去的经历很不一样，因为设置扁线钢索的方式、设置的地点以及整体的视觉效果都非常不同。It's called Sparkline. 名为花火线的钢索步道全长超过150公尺，是单栋建筑中最长的步道，也是罗斯迄今挑战过最高的城市高空走绳，海拔超过185公尺，而且钢索宽度只有2.5公分。最大的困难不是炙热，而是一阵阵的强风，以及城市中不断移动的物体，像是车辆和闪烁的灯光，容易让选手分心。It's even hard to walk just on the roof because the wind gusts are just coming and they're coming from different directions. We have to see if all the gear is still in place and not flying away. 在比预定挑战的时间推迟24个小时后，罗斯在黎明前跨出第一步，卯足全力在空中保持平衡，直到日出，感觉到阳光逐渐加温，还顺利抵达对向塔楼，为自己写下新的世界纪录。Seeing that distance between iconic towers, I feel fantastic actually. 在新闻综合报道。